como si fuesen soledades, caen por el humo marchitos espejos en los montes, en las dunas de la ciudad, pájaros de la muerte. Retórica nobleza de las lenguas caducas, sus amandelamientos, su cadencia, sus sílabas, torres del viento son sobre caminos del aire, cantar para palomas. Después, nada, sino vejez, deterioro de nube, un triste muro de imprudencia cuando la droga come la voluntad. Es la desolación quien allí duerme, solo el dragón del vacío, la atalaya de nadie. Por si acaso, algún día te esperaré, te seguiré esperando a esta orilla donde el mundo está frío. Mientras que sobre el vidrio cae la tarde, al balcón del sentido. El quinqué enturbia amargo los cristales y festonean luces el visillo. Pequeño el día íntimo, amarillo, se derrumba en cabildo de rosales. Atardecer a punto, son señales la oscura lentitud en el pasillo del alma que devana el largo ovillo del corazón, sus pozos, sus brocales. Qué pasión el vivir y qué tristeza los letargos que borran cada instante el reciente pasado conseguido. Cómo te amé, con cuánta ligereza contemplo hoy en su cara, amiga, amante, tanta belleza y tanto amor perdido. Ya sabéis lo que dice, puedo leer nada más, pero puede pasar. Sí. Tu pensamiento llenas arcana aún la presencia del mundo, de luminosidad, los mástiles y foques en el amanecer. Toda emoción en el subir del vuelo, al las mías, como el albatros en la altura y la precariedad de sus presagios que intuyen las tormentas. Descripciones que no tienen sentido. Dibujar en la bruma de media aurora la tiniebla poderosa de Dios. Y al contemplar lo oscuro, lo callado, y no saber de qué, ya para qué, de qué servirá todo. No adivinanza, sino pasión por lo existente, la realidad, la tierra, el fuego que más arde. ¿Qué esperas? ¿Qué has estado esperando? Vuelas y nunca habrás salido, querido por las nubes, caerás al cabo sobre la llanura de las cosas perdidas, o en la montaña, o en la turbia bahía de silencio donde ya no hay marea.